Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se yiem Hipv^lu Sou 10 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 25 yiemc. Hipv^lu Sou 10 zaang, 19 yiemc mingh taux 15 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc cing-nzengc jiex wuov norm dorngx. Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Mbuo maaih dauh hlo jiex nyei sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Mbuo ziouc oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv, yaac longc nzaaux liuz cing-nzengc maiv maaih dorngx nqemh nyei hnyouv. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv. Mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Maiv dungx guangc maiv gapv zunv zoux leiz-baaix, hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem Aa^ndam Haawaa baamz zuiz, zoux bun zuiz bieqc baamh gen. Zuiz nyei jauv linh jienv doic jiex doic taux mbuo ih zanc. Weic naaiv mbuo mouz dauh mbuo baamz zuiz, mbuo leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zuiz zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic doix-dekx Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo baamh mienh, mbuo kungx zoux jienv hnangv naaic nor mingh, setv mueiz mbuo ziouc ganh zuqc mietc, setv mueiz mbuo ziouc ganh zuqc siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc. Weic naaiv, mbuo daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc hnyouv, weic bun mbuo biaux ndutv deic nyuoqc nyei dorngx, weic bun mbuo haih duqv mingh taux tin-dorngh njang-laangc guoqv. Hnangv naaic, gorngv taux daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, se benx za'gengh longc jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac yiem naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh? Da'nyeic ginc, za'eix bun mbuo haih daaih nitv fatv Tin-Hungh. Da'faam ginc, duqv daaih nitv fatv liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux nyei gong. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh? Se weic zuqc mbuo mouz dauh benx zuiz-mienh. Zuiz nyei jauv zoux bun mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv nor, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zuiz nyei jauv dorh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Zuiz nyei qaqv baeng mbuo, ken mbuo fai ciev mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jangx zuqc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, gux-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh muangx mienv nyei hungh, Saadaan, nyei waac, zoux bun zuiz bieqc baamh gen, zuqc daic nyei jauv yaac hnangv naaic nor maaih daaih. Jiez gorn, Aa^ndam caux Haawaa maiv gaengh baamz zuiz. Ninh mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yiem jienv E^nden Huingx zanc-zanc duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Ninh mbuo duqv yiem wuov njien-youh orn-lorqc, duqv zuqv jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc, maiv gamh nziex, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc nzauh. Weic maiv muangx waac, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx. Aa^ndam caux Haawaa ziouc maiv duqv yiem jienv njien-youh nyei huingx aqv. Gauh mun hnyouv jiex se Tin-Hungh caux Aa^ndam Haawaa mbuo leih go doic, maiv duqv nitv fatv hnangv zinh ndaangc Aa^ndam caux Haawaa maiv gaengh baamz zuiz wuov aqv. Leih go Ziouv Tin-Hungh ziouc maaih nzauh, ziouc maaih gamh nziex, ziouc oix zuqc cuotv ziex sin hanc cingx daaih duqv nyanc. Hnamv nyei mienh muoz aac, njaaux taux mbuo ih jaax hnoi, se gorngv mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv camv nyungc fuqv, duqv camv nyungc njien-youh, duqv camv nyungc baengh orn. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv, ninh liouc ninh ganh nyei baengh orn, maiv hnangv naaiv baamh gen bun nyei. Se gorngv yie caux mbuo, mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv zipv naaiv nyungc baengh orn nor, mbuo za'gengh duqv baengh orn orn-lorqc haic. Se gorngv mbuo daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, maiv daan kungx duqv baengh orn orn-lorqc hnangv, mbuo aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic weic haaix diuc mbuo oix zuqc daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh? Se weic zuqc mbuo zuiz-mienh, zuiz nyei jauv, zuiz nyei qaqv dorh mbuo, baeng mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh haic, zoux bun mbuo maiv maaih baengh orn, zoux bun mbuo maiv maaih njien-youh, zoux bun mbuo maiv lamh kaux dorngx, zoux bun mbuo maiv maaih lamh hnamv. Weic naaiv, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih, daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Se njien-youh, se baengh orn, se orn-lorqc, se maaih lamh hnamv dorngx, longc jienv jiex se duqv yietc liuz nyei maengc caux duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh? Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou maaih joux waac haih dau mbuo nyei, se yiem 25 wuov yiemc. Ziouv nyei waac gorngv, weic zuqc siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Siemv zuiz nyei hnoi se dongh Ziouv Yesu Giduc njiec daaih wuov hnoi, zipv dongh yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh, zipv yietc zungv dongh daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Aengx maaih haaix deix dongh maiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, wuov deix ziouc zuqc nqemh, wuov deix ziouc zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei siouc kouv. Gorngv taux yiem tin-dorngh, gorngv taux duqv njoux, dauh dauh oix duqv njoux, dauh dauh oix duqv yiem tin-dorngh. Liuz gorngv heuc daaih nitv fatv Tin-Hungh, daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, daaih zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, maiv nangc maaih haaix dauh. Weic naaiv hnangv Ziouv nyei waac gorngv, duqv njoux nyei mienh se zoqc nyei. Zoqc maiv zeiz tin-dorngh maiv maaih dorngx yiem. Zoqc maiv zeiz yiem ziangh maengc daan fiev maiv njiec. Zoqc se yiem mienh nyei hnyouv ngaengc maiv oix zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Tov zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaic yiem fatv fai, fai mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh? Hnangv yiem Laauc Yaangh Sou wuov gorngv, zaah mangc gaax meih ganh ndortv ndongc haaix go. Mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo leih Tin-Hungh ndongc haaix go, mbuo ndortv njiec yiem sienx Ziouv nyei jauv ndongc haaix ndo. Zaah liuz, buatc mbuo ganh nyei maengc leih go Ziouv Tin-Hungh haic, buatc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mbuo ndortv ndo haic, gaanv gaanv fingv nzuonx daaih, nyiemc zuiz bun Ziouv, daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh corc zuov mbuo, mv baac ziangh hoc maiv zuov mbuo aqv. Mbuo nziex gorngv njang hnoi ndaaih nyiemc zuiz, njang hnoi ndaaih goiv hnyouv daaih zoux horpc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi mbuo corc duqv maaih maengc ziangh qiex tauv nyei fai. Weic naaiv ih hnoi se gorngv muangx liuz naaiv deix waac, gaanv gaanv fingv ganh nyei maengc nzuonx daaih, daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic ginc, za'eix bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou bun mbuo maaih camv nyungc za'eix haih nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv mbuo gorngv i nyungc. Da'yietv nyungc za'eix se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv nyei waac yiem 19 yiemc gorngv jienv mingh, Zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv, mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngc nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, njiec daaih koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, njiec daaih jaax jouh, bun mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc diuh jauv naaiv, kungx maaih nduqc bouc jouh naaiv bun mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh maiv zeiz ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux, bun mbuo oix zuqc sienx liuz haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, liuz haih duqv mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, maiv gunv mbuo ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nyei butv zoih, yiem naaiv baamh gen mbuo duqv zoux ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei maaih mengh dauh mengh hoc, mv baac maiv maaih yietc diuh jauv haih duqv mingh taux nitv fatv Tin-Hungh, cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv nor, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc benx cing-nzengc nyei maengc, daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Ziouv longc Ziouv nyei bou Bide gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Oix duqv benx cing-nzengc nyei mienh se oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih. Hnangv naaic, mbuo ziouc benx cing-nzengc nyei mienh, se ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc, maiv zeiz ei baamh mienh mangc. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh funx, maiv zeiz ei baamh mienh funx. Weic naaiv, za'eix bun mbuo haih daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Liuz mbuo nyei maengc za'gengh oix zuqc duqv goiv yienc, benx siang-zeix daaih nyei mienh, duqv caux jienv Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo ziouc duqv bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc wuov qongx, caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv naaic, mbuo ziouc duqv bungx laangc nyei mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc mi'aqv fai? Zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo za'gengh benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh mi'aqv fai? Se gorngv mv gaengh nor, mbuo corc caux Ziouv Tin-Hungh leih go haic. Se gorngv maiv gaengh nor, Tin-Hungh youx haic mbuo nyei maengc. Mbuo yaac youx Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc corc zuqc zuiz gunv jienv, corc zoux zuiz nyei nouh. Gaanv gaanv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, zipv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, yiem jienv Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv, mbuo ziouc duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei nyungc-nyungc fuqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se benx ziangh maengc nyei gorn, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se benx fuqv nyei gorn. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yesu, yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gaengh kouv haic, taux zoux nyei hnoi haaix dauh tengx, haaix dauh ndorm yie nyei kouv naanc, kungx meih Ziouv Yesu tengx ndaamv hnangv. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh mauv haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv, Yie tov yiem fatv Tin-Hungh. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz, Tin-Hungh bun za'eix bun mbuo jiex Ziouv Yesu Giduc duqv daaih nitv fatv Tin-Hungh, yaac jiex Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz Ziouv Yesu Giduc yaac weic mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh siev jienv ninh ganh ndaam mbuo nyei zuiz ndaamv zuiz-nipc, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, koi tong mbaeqc gaengh ndie, koi diuh siang-jauv dongh ziangh jienv nyei jauv, bun mbuo yangh naaic mingh duqv mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo yangh naaic mingh bun mbuo haih duqv mingh taux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz, Ziouv dorh mbuo nzuonx daaih hnangv naaic nor zoux horpc. Ziouv dorh mbuo nzuonx daaih bun mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv yaac oix bun mbuo maaih gong-buonc. Ziouv heuc mbuo oix zuqc biux mengh, oix zuqc zunh yangh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, laanh orn hnyouv laanh, laanh tengx laanh, laanh kuinx laanh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 23 yiemc gorngv jienv mingh, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guienx nor. Daaux nzuonx, laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv dorh mbuo nzuonx daaih, Ziouv bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, bun mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv kuinx mbuo oix zuqc sienx wuonv, weic zuqc Ziouv, dongh mbuo sienx kaux wuov dauh, za'gengh sienx duqv wuonv, kaux duqv wuonv nyei. Hnangv naaic, dongh mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo oix zuqc lorz ziex nyungc za'eix, lorz ziex nyungc qangx, bun dongh juangc sienx nyei mienh, bun lomh nzoih juangc jienv laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, bun mbuo lomh nzoih yietc zei zoux kuv sic camv jienv faaux. Oix duqv hnangv naaic, Ziouv nyei waac yiem 25 yiemc kuinx mbuo, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guienx nor. Ziouv bun za'eix, Ziouv koi jauv bun mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac heuc mbuo yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh, dongh yietc zungv duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc yaac nitv doic. Gapv zunv zoux leiz-baaix, juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac zien doz. Oix zuqc jienh gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guien maiv gapv zunv nor. Yietc nzengc dongh guangc guien maiv mingh zoux leiz-baaix nyei mienh, se weic zuqc ninh mbuo guangc da'yietv nzunc haiz maiv maaih haaix nyungc sic cuotv, aengx guangc da'nyeic nzunc yaac haiz Ziouv maiv dingc zuiz, guangc da'faam nzunc yaac haiz maaih baengh orn nyei. Hnangv naaic, gunv zoux ziouc gunv guangc maiv gapv zunv zoux leiz-baaix aqv. Guangc camv daaih zoux guien mi'aqv. Maiv oix Tin-Hungh gunv goux maengc, liuz oix zuiz gunv goux maengc, liuz ziouc youx Tin-Hungh, weic zuqc zuiz naaic dorh bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc mbuo haiz youx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv, Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc njoux mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo daaih duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv oix mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix, laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zanc-zanc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh longx haic nyei za'eix bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv longc qaqv gunv goux jienv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc se heh yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv heh.